Fe fydde yna dipyn o sŵn petai'r holl gasgliad ma yn canu ar yr un pryd. Offeryn cerddorol yw'r gloch wrth gwrs, ond nid cerddoriaeth yw Delight Mari, ond teithio. Felly siwt neu ble ddechreuodd y casgliad? Dechreuais i gasglu nhw pan aethon ni ar wyliau am y tro cyntaf fel teulu lawr i Peyton yn Nyfnaint. Os ydyn ni'n mynd i rhywle, a tro diwethaf o'n i'n Berlin, a fe ddes i â clwch o Berlin. Weithiau ddim rili'n hoffi'r glwch chwaith, ond achos bod e'n rhywbeth i gadw i gofio'r gwyliau. Yn y casgliad fel sydd yn y dining room, mae rhyw gant o glychau mewn fanna. Ond wedyn ni, mae lot o glychau dwi wedi casglu ar hyd y blynydde i wneud yn Nadolig hefyd. Ond maen nhw dim yn gweld gol y dydd siwrne'r flwyddyn fel arfer. Mae yna glychau mawr, clychau bach, rhai gwydyr, arian, bras a porcelain yn y casgliad. Oes, mae yna bob math o glychau. Wedi derbyn rhai ffrindiau sydd wedi bod dramor a wedi gweld rhywbeth a meddwl amdano fi. So mae hwnna wedi bod yn neis iawn. A hefyd, dwi wedi cael rai ar yn ben blwydd, a rhai Nadolig. A mis rhywun yn meddwl, fe fydd yn gwybod beth i brynu di i leni. So geith i gloch, so mae hwnna wedi bod yn rwydd falle. Mae cymaint o flynydde wedi mynd, dwi ddim yn cofio pam cloch, ond na beth brynes i. A le yn y byd ych chi'n cael lle i gadw'r clychau yma gyd? Mae yna gwbwrth yn y stafell fwyta a maen nhw'n cael eu cadw fyna. Ewn ni weld y rai yn y stafell fwyta? Iawn. Lyfli. Dros gant o glychau, degau o wledydd. Mae yna flas o 4 ban byd yn cuddio yn y cwpwrdd. A phob un a'i stori ei hun wrth gwrs. Ddeithon ni Singapore gynta, ond ffilus i gael clwch yn Singapore. Felly eithon ni o fyna i Melbourne. A yn Melbourne eithon ni ar daith rhyw ddwyawr o'na. A fe eithon ni i le o'r enw Sovereign Hill. Yn Sovereign Hill, mae yna le, mae'n disgwyl yn gwmwys fel sydd wedi dod off set cowboy. A oedd e'n le rili arbennig. So fe brynes i'r glwch fach na i atgoffa fi o Sovereign Hill. A fe eithon ni wedyn o'na i Sydney. O'n i'n aros gyda ffrindiau yn Sydney. Ar ôl gadael Australia, benderfynon ni ddod nôl ffordd arall. So fe eithon ni America. A wedyn ni i San Francisco. Tair gloch na i wneud a'n amser ni eithon ni rownd y byd. Dwi'n hoff iawn o'r China na. A mae hon yw falle y glwch ddryta sy'n mae gyd y glwch lleia ond y ddryta. Wedyn ni, mae hon a hon, mae'r ddwy yn dod o India. Mae'n arian, a ar y top mae'n y fuwch, a mae'r fuwch yn aur. A mae honna'n arbennig iawn. Wrth edrych yn y cwpwrdd, mae yna lwyth ohonyn nhw'n denu'r llygau, mae bob lliw a llun, ond mae'r un hyn fan hyn yn hyfryd iawn. Mae'n drwm ofnadw, ond mae sŵn arbennig dau. Gas honna i ffindo mewn gardd gan cwbl o blant. A pan gleuais iddi lan a gweld pwy mor hyfryd oedd hi, a mae'n un special achos mae'n dod o Gretna Green. Oes yna ragor, licech chi ychwanegu'r casgliad? Gobeithio, pan ewn ni eto, dyn ni yn siarad am fynd eto i Australia, so gawn ni weld. Diolch yn fawr iawn i chi am adael i fi weld y casgliad hyfryd mas da chi. Croeso.